Kucing akan memilih tempat melahirkannya berdasarkan insting mereka untuk menemukan lokasi yang aman dan tenang. Jika kucing peliharaanmu melahirkan di tempat orang lain, mungkin mereka merasa tempat itu lebih tenang atau bebas dari gangguan. Faktor seperti lingkungan yang terlalu bising, kurangnya privasi, atau perubahan di rumah bisa membuat kucing mencari tempat lain yang menurutnya lebih cocok. Ini adalah cara alami kucing untuk melindungi anak-anaknya. Pastikan rumahmu nyaman dan aman untuk mereka agar mereka merasa cukup aman untuk melahirkan di sana.